Verðu velkomin, geimt við í einu hvaðarast. Þetta eyður hann út. Og gerðu svo. Til í það? Til. Já, verðu velkomin í geimt við... Hvað er stóttinn? Verðu velkomin í geimt við í... Það komið kunnulegt andlit í sófann, Sverrir Bergmann mættur aftur á vaktina maður. Ég segi bara loksins komið kunnulegt andlit í hennar þá, það er sem ég segi. Búm. Hvernig ertu? Ég er bara miklu betra þú sagðir þetta. Nei, þetta er jöfnvillegri þetta, er ömulega gott að fá því í sófann aftur. Ekki. Ástæðan svo það Destiny 2 Forsaken er ekki, var hann kom út og þú ert eitthvað mesti Destiny spilari allan sem ég þekki og örgulega með möblur á landinu. Ég segi nú kannski ekki með möblu á landinni, ég spilaði þetta gríðarlega mikið og ég er mjög gaman að þessu. Ég man að við spilaðum Destiny 1 mikið já. Og svo datt einhvern veginn, hvað, Destiny 2 bara í rugliðið? Já, í rauninni sko, menn voru mjög spenntið fyrir Destiny 2 og svo sem leikur fór vel af stað þegar menn byrja allir að spila sögu þráðinni, svo ég þekkið og hann kom mjög vel út og fekk alveg glimrandi dóma en svo kom endgame og það sökkaði og þú veist, PvP eða Crucible var alveg miklu hægara og allt þetta var einhvern veginn endgame kláraði svolítið fljótt okay. og þá átti að redda sig fyrir hot og þá kom þarna Curse of Osiris expansion, þú veist, flestir keyptu þessi tvö expansion sem var keypti baka og fengstu næstu tvö expansion frítt með og þá kom þetta fyrra, Curse of Osiris sem var vægasagt glatan. Já, það er sleggju dómar. Já, það var bara vont. Bara einhvern veginn var ekki að bæta henni við og svo alltaf plus að leikurinn var, þú veist, það var búið að hæja öllu eins og í PvP-inu, Crucible, sem var mjög vinsælt. Það var búið að hæja sem tíma sem tók fyrir að drepa andstæðingi. Sem þýtti það að þá varstu lengur að deyja, sem þýtti að þá byrjuð menn að hópa saman. Þetta var lentir yfir deynamandi, tveið með eitthvað svona. Þetta var einhvern veginn bara að minna það að menn væri kannski taka niður heilu liðin einir því þeir gátu það bara ekki. Því að menn var svo lengi að deyja, það bara endaði með að koma fleira hjálparum og það var út. En var ekki verið að gera leiki fyrir svona menni svo mikið sem eru svona bara svona casual spilar? Voru ekki að reyna að fara í þá? Jó, það var kannski svolítið mitt verið að reyna að einfalda hann og gera hann minna grændi og eitthvað svona drasli og hérna og þú fekkst raunni allt upp í hendur. Ég man bara að maður bara valla komið með kallinn á topp level og þá varstu bara búin að fá eiginlega öll exotikinn bara strax og þú varst engjastund að fara upp í hæsta level og þetta var einhvern veginn bara of easy. Já, og nördarnir gerðu við breyst, litu í sig að heyra. Já, þetta var rauninni bara, þetta var svona pitstop leikur orðinn, þar þessi. Það er svo mikið að leikur sem þú spilar. Þú ert svona pitstop player, ef að kalla. Já, þess að þú tekur bara, þú stoppar bara einhvern leik í smástund og svo bara heldur áfram. Það er bara í næsta leik. Þannig er lífið, Sverrir. Já, en ekki. Ég lifið svona pitstop lífið. Já, ég veit ekki, þetta er líka sem til að þetta orð, sko, þetta er mjög góð. Þetta er þetta fárælega góð, pitstop. Þannig að þú bara byrjar þarna og svo bara fórst þú eins og nú ert þú að spila Spider-Man og svo bara eftir 2-3 viku að búið með Spider-Man, þá ferði í næsta leik. Okay. Og meðan við sem vorum að spila Destiny, við viljum halda áfram að spila hana eftir að við erum búin með sögutráðan, þá viljum við byrja að grænda og reyna að fá eitthvað. Svo náttúrulega eitthvað stærsta skitan við Destiny 2 voru að þau tóku random rolls út. Já. Þannig að alla byssur sem þú fekst, það voru eins. Þannig að leið þú fekst þessa byssu aftur, það var náttúrulega bara eins, þannig bara hendirinn. Þetta er allt gert til að bara, þú veist, bara ná til fjöldans. En þú veist, en það er þetta bara þessir. Þeir náðu til fjöldans í smástund, þau voru konu með eitthvað 8 milljón spilara eitthvað og svo þrem mánuði seinna þá var þeir move on þá var 90% af liðinu farið. Já, því að það er bara spilara sem spilaði bara stundtíma. Já, en svo eru hinir svo tíu, svo byrjaði svona hægt og bíta þetta saxa niður á þessum þessum 10% sem var eftir og ég hef kannski verið 5% eftir eitthvað í restina. Já, ég veit að það var alveg fjall, en það er bara máli, er þetta balansar þetta? Eða, þú veist, ég meina þeir eiginlega skýtur svolítið á hardcore spilarana til að ná inn fleirum, geta sett fleiri eintök eða fá fleiri inn, en þeir stoppast út. Það eru pissed off playerinnir. Já, pissed off playerinnir. En ég hefði sko eins og í grunninn með Destiny, þannig að þeir þurftu bara að passa sig að gera og það sem við erum fannir að gera núna, það er bara að vera fucking Destiny, sko. Ef að þú ert Bungie og vilt fara í eitthvað svona Fortnite eins og allir reynir elta núna, gerðu þá bara nýjan leik, skilur við. Ekki vera að taka eitthvað gott franchise og vera að fokka upp. En svo kom seinna expansionu sem var Warmind. Þá fórum við að sjá svona alls konar hluti sem að þeir voru greinilega farnir að reyna að gera eitthvað og aðeins hendi inn hérna einni byssu sem að heitir hérna Polaris Lance sem var farin að geta drepið þessar raðar. En það sem gerist þá að þá verður PvP-ið svo einsleitt. Þá verður allir að nota sömu byssuna. Þá voru einhverjum tvær byssu sem virk og endanum var svo leiðilegt því að það voru allir bara að nota sama shitið. Þannig að þetta var svolítið einsleitt og leiðilegt en engas yfir þá voru farnir að kynna inn svona. Þú voru fannir að bæta exotikinn, var að henda svona svo viljum katalistum á þig. Það sem að þeir verða miklu meira svona, miklu öflurri. Okay. Og þá ertu ekki að geta að nota kannski, ef það finnur fyrir þú sért með eitthvað sem er betri en allt hitt. Og getur bara að vera með eitt af því, ekki staðinn fyrir eins og var átt það sem varst bara með
legendary byssum voru bara betri heldur en skilur einhver svona svipaðir. En nú eruð búin að fara eiginlega bara, sko, er komið Destiny 1, Destiny 2 og eru komin aftur í Destiny 1. Já, basically, nú er það sem að Forsaken er búin að gera. Nú eru basically konir aftur í grunninn af það sem að Destiny 1 og gerði Destiny 1 að góðu leik. Þeir eru búin að lækka, hérna, Time to Kill, niður í aftur svona svipaðar, það er aðeins hærra, en ekki mikið. Og, hérna, núna er Crucible, þú getur notað náttúrulega hvaða byssu sem er, þú getur gengið vel með það. Og það er bara massíft hrós á að geta einhvern veginn stillt það af, það er ótrúlegt. Þá getur bara notað þess að þér hentar og þú vilt, hvernig þú vilt spila leikinurinn. Já, það er að virka núna og núna eru droppin orðin líka aftur random. Okay. Sem því það að hérna, núna þurfum við að færa engram eða byssu, þá ertu spenntur og ertu fara að skoða hana og þú getur fengið roll og þau getur fara að metast um rollin ykkar og þau getur fara að groppa ykkur af kontrollinu og allt þetta skilur. Ég er búin að þekka það í tæp 20 ár. Já. Ég hef aldrei síðið svona passionate neitt hlut. Nei, ég er alltaf að spila þetta svo mikið. Og það er bara allar hluti sem það rætt bara ekki um tíðina. Og ekki nóg með það, þá eru þeir líka búin að taka weapon systemi, þeir fokkuðu því líku. Ákveður að setja hérna, vildi að allir hefðu tvö primary sem þýtti það. Þá áttu bara einhver svona byssu sem var dæðist lengur og svo hafðu eitt svona heavy slot. Það sem á gast verið með öll þessi element sem að gátu drepið því einu skoti. Það varstu með snæperna, shotgunin, fusionin, rocket launcherina, grenade launcherina, allt þetta drasl. Það varstu komið með bara í eitt slot. Þannig að það líka einhvern veginn breytist, þó lítið að hefjum og þetta var svona... Það eru búin að breyta því tilbaka eitthvað? Já, nú ertu komin aftur með shotgun í... Nú eru búin að skipta þessu í rauninni í þrenn. Það sem vart með sko... Þú ert endað með hefi slotið, en þeir eru búin að taka fusion, snipers og shotguns út úr því. Já, okay. Og nú geturðu verið með það bæði í... Nú erum búin að breyta sérst úr secondary og primary yfir í bara, eða þetta er sama og var, en nú erstu með kinetic og energy. Já, ok. Og þú getur verið með sko shotgun í kinetic og energy eða þú vilt, skilur við. Já, ok, þannig að þetta svolítið gerir fjölbreyttri barndag, eða hvernig þú getur lótað þig upp fyrir barndagum. Já. Já. En þetta er allt í þessu hvað, Forsaken eða ekki, eftir sem hvenær kom út, það er bara nokkra vikur sem það kom út 4. september eftir. Já, ok. Já. Og þú ert búin að spila þetta. Já. Og hérna, ef við lítum aðeins á mig, hérna, já, viltu skoða þetta eitthvað? Já, tekum aðeins á sig. Já. Hvernig, hérna, hvað er svona... Sko, það sem er náttúrulega nýtt, það sem er kannski ekki nýtt. Það er komið með tvö ný svæði. Ég spila þetta náttúrulega mjög mikið, sko, Destiny 1. Já. Þannig að ég eiginlega snerti lítið á Destiny 2. Þannig að hvað er svona stærsta breytingin núna sem við erum búin að gera í þessu nýja update? Já, Forsaken, þú ert komið með tvö ný svæði, þú ert komið hérna Tangled Shore og Dreaming City. Okay. Og hvað er, þetta bara public events og það eru svona alls konar ný stræk náttúrulega sem fylgja þessu svæðum og nýju kallar til þess að hjálpa með og allt þetta. Og eru það álíka stór eins og hinn? Já, í rauninni. Okay. Svona, hérna, Dreaming City er einmitt, þú þarft að komast það er svona endgame svæðið. Þú þarft að klára leik með svona bara aðeins lengra til þess að komast þarna inn. Og þarna er reytið fyrir fram þarna og reytið til dæmis er orðið miklu erfiðar en það var. Ok. Og hérna... Reytið í Forsaken? Já, en ég bara nýbyrjaði bara síðustlega í föstudag og hérna, það tók á, það voru tvö lið í öllum heimurum sem náðu að klára reytið fyrstu 24 tíma. Wow. Og það eru gæjar sem voru bara búin að spila í heilan sólarhring til þess að reyna að komast í gegna það. Ertu búin að klára það? Nei, ég er bara aðeins búin að smakka á fyrsta bossinum og ekki búin að ná kóna niður. En af því að núna er light level líka skiptið meira máli, þannig að aftur byrja að opna fyrir það eins og núna er Iron Banner í gangi og ef þú læra power leveli, eins og heitir þessi dag, þá er miklu öldra að drepa þig og ert ofar og allt það. Þannig að það er aftur fyrir að skipta máli. Okay. Og hérna, Exotics, ógeðslega erfitt að fá þau. Ég er til dæmis búin að spila núna bara, veit ég hvað marga tíma í þess að bara síðan leikur kom út. Og ég er ekki maður að fá eitt nýtt Exotic. Ég er búin að fá fjögur Exotics, allt eitthvað gömur, en ekkert nýtt. Ok, þannig að það er búið að mikka tíðnum á þeim. Já. Ok, og komið tvunni svæði, hvernig með hérna ef við lítum á karakter hérna, karakterinn, ertu með hann eftir þarna? Já, þinn mann? Næ, þetta er hundar, þetta er höndurinn minn. Já, þetta er höndurinn, en hvað séður, þarna er power level heitir það núna? Já, og núna heitir þetta power level, og svo náttúrulega erum við núna líka konum með nýjan subclass á öll svæði, hérna til dæmis komið ný subclass fyrir bara alla subclassana í rauninni, þannig að þá ertu komið með þetta nýja subclassa og þeir eru margir mjög skemmtilegir, eins og Titanir, hann getur núna stokkið og þú veist bara eitthvað svifið, hann orðið svona hálfgerður Superman og svo eru komið svona meiri support klassar og þessi svona Warlockin setja inn svona svæði og alls konar svona sem að hjálpar bæði mönnum og betra dýr en svo meiri damage. Þannig að það er gott að blessa það og svo ég haldi nú áfram svona kannski snöggri yfirferð yfir hvað er nýtt. Þá er líka komið hérna nýtt game mode sem heitir Gambit. Ok. Gambit svona blanda saman þessu PvE og PvP, það sem að
þú ferð þarna, þið farið fjórir saman eða fjögur, eða hvernig sem þið skiptir liðin ykkar. Keppmóti öðrum fjórum spilurum, okay. Fattarum. Og þið byrjaðið svona inn á PV-svæðið sem er að drepa bara, tökur að tölvu kalla það. Og svo ferðu svona móts og þú bankar þeim og þá sendur yfir á hina gæjana einhvern svona kall sem að aftur að þeim fá því að geta sett sín móts. Okay, en svona okay. Blanda af PvP og Þannig að þeir eru ekki að keppa móti hver öðrum. Þeir eru bara eins og ég sé hver á herberginu, berjast á móti einhverju tölvukarturum. Já, og svo sendið yfir. Á milli, já. En svo einhverju tímapunkti, þá getur þú send einn gæja yfir. Já, ok, ok. Til að berjast með tölvukarturum. Já, og getur hann að fara á drepið hina. Já, ok. Og hérna, þannig að það er mjög skemmt. Er það virka? Ég heyrði að þessu geimmóti fyrir löngu síðan. Þú veist, er það virka? Og mér varst alveg hljóma svona, ég veist ekki alveg hvernig að taka því. Já, þetta er náttúrulega mótast gríðalega núna, eins og í dag, þá er nota allir, það er ein byssa sem er svona pína fokkis upp, þegar hún getur drepið alla af endur og svo reyndsýn, þá koma menn bara hérna inn og þú veist, þegar þegar þú ert nýr, þá ertu með svona aðeins meiri skjöld og þú sérð hvað gæði þeir eru á kortinu. Já, þeir sjá ekki hvar þú ert nema þú kemur hún á radarinu. Þannig að maður getur bara verið hérna og plokka gæði út, sko. Þannig að þeir eru að þróa þetta. Já, það þarf hérna aðeins að nörfa slíperinn eða bara banna með eitthvað. En einhvers veginn, þetta er skemmtilegt, þetta er að virka og sérstaklega er þetta að virka þegar maður er að hönda eitthvað ákveðin út. Okay. Og það er það sem er skemmtilegt, þegar nú er komið random rolls og þá langaði þess að hönda eitthvað ákveðin út aftur. Og þess að hann gerir þetta aftur. Ég veit að ég hef sko eitt með kvöldstund að drepa sama gaurinn, svona 60 til 100 sinnum. Já. Og það tók bara hver svona cycle tók svona inn á mínútu. Á gamal. Já, þetta var svona Groundhog Day, stemming. Vorum að sækja graspinn, graspop Malok. Malok, það var rosalega þenni, en það er það sem að þú fílar. Já, og við fengum þar til þeir, fengum við eitthvað ról sem við fílum bara. Eins og ég er hérna með þessa hérnabyssu sem heitir Bygones. Þú fær hana bara með þeir að spila Gambit. Bygones, já, ok. Nú ertu komið með allt þetta, nú erum við eitthvað svona, einhver random ról, skilurðu. Okay. Þetta er ekki alveg bara geðið fast eins og voru. Nei, og þetta er ekkit eitthvað gott ról, en þetta er skemmt þetta ról, þetta er fint ról. Og þetta er það sem allir hérna er að sæki, það er að vera með outlaw kill clip. Þá hérna, þú drepir eitthvað og hún fljótur á hlað og þegar hún leður eftir og drepir hún bara gerir eitthvað insane damage. En hérna fekk ég frábært ról á glataða byssu. Þannig að það er þetta. Þetta er svona lífið. Og geymir maður. Nú geymir maður ef maður hendur henni ekki. Nú tekir maður svona passa pínu upp á þetta dót. Já. En mér finnst þú ert mjög passionate, svo ert í klani sem þetta er heit. Já. Og hérna, ég bara, þú veist hvað, hvert er þetta komin? Það kom upp leið þetta mál. Þetta er geðveð grjóðart. Þetta er heit. Það kom upp leið þetta mál. Ég var í deiglunni. Já, sem er sést, á fyrir nú Google Translate, setur Crucible inn, þýðir yfir íslensku, þá kemur deglan. Wow. Sem er geggjan. Svo bara breytti hann Frikki, sem var með mér í, hann bara breytti nafninu yfir í englabossarnir. Já. Án þess að spyrja kókaðaprest. Ok. Og ég get ekki verið að hangi ykkur gildi eða klani sem heitir englabossarnir. Nei, það er betra að vera heit. Nei, þá hætti ég og við bjóð til mitt eigið, sem við vorum tveir félagarnir. Og einn aðal tætarinn í leiknum heitir Savala. Og hvað hétt þá nýja klanið mitt? Ég veit það ekki, ég skil ekki hvað þú segir. Það hétt Savala Björgvins. Það er eitthvað svaðalegt. Sem er mjög frábært. Já, það er eitthvað mjög góð. En svo náttúrulega var Forsaken að koma út og ég fatt að við þöttum, við þurfum að fá öll þessi klan einhverjum. Ekki gátu þið farið aftur í englabossana. Nei. Þá bara fórum við yfir í besta íslenska gildið sem er heilt. Vá. Og hvað, áttu nafnið það? Nei. Marga sveflur sem nættur að velta þetta fyrir þeir? Nei, þetta var sko málið að klantæki okkar var love, svo kom þetta hate, fattu við, love and hate. Sagan á bakvið nafnið. Vá, wow. Ég veit eitthvað það sé ástæðan fyrir þeir heita hate. Já, yeah, það er mjög góð saga það. Já, ok. Love, hate, var í love, nú er í hate. En það er allir að spila og fólk er svona almennt til í að hjálpast af og Íslendingar í þessu leik. Eru margir í hate? Já, slatti. Já, ok. Gengur vel og mjög gott. Mengri með. Já, hvað hérna býttu, en svo er sama, þú veist það er þetta Gambit er komið, svo ertu bara með Crucible, já, komið eiginlega allt þetta gamla góða shit sem var, ef þið tók út. Og Trials er ekki komið aftur, þeir eru eitthvað að fara að breyta því og ég gruna sterklega með við þær breytingi sem nú konar að þeir sem fara aftur í gamla bara 3-3 elimination. Já, ok. Okay. Vona það, okay. Ég vona það. Þú vona það. Hvað geta margir spilað? Er alltaf 6? Það er 6-6, hættir þessu 4-4 kjartæði. Okay, okay. Nema hérna, í competitive, það var ennþá 4-4. Sko, ég er veltaf, þeir eru að gera þetta Bungie, þeir gera þetta, komið þess til í 2. Já. Drulla yfir communityið sitt. Og sem er alltaf slæmt, af því að þeir eru eitthvað svona Þeir eru bara að reyna að fróa vörunum sína. Já, sko, gefa já. Það. Ég ætla að gefa það, okay. En, þú veist, auðvitað er að gera það. En ég ætla líka að gefa það að þeir eru tilbúin að fara tilbaka. Það er held ég þurfið oft, þú veist, það er ekkert alltaf sem lengi framlega séu tilbúin líka. Já, þetta er samt eins og, þetta er bara eins og að vera söngværi, bara heyrðu. Þetta er bara eins og koma, ég ætla bara núna að taka nýtt efni eftir sjálfa mig
á gigginu og næstu giggum. Svo bara sérðu það, það eru sumi þannig. Það er alltaf hættur að mæta á giggin, skilur við? Ég veit það. Þá bara ekki, það er fokkitt, ég verð bara að fara aftur að syngja hérna og þá bara byrja fólk að mæta aftur. Já, ég maður þegar þú byrjar að syngja án þín aftur og svona. Já, þú séu það. Þá dast ekki. Nei, ég er að segja, svo er alltaf, ég er ekki að segja, en auðvitað fólk að vera að flytja á frumsað með efnu alltaf. Þetta er bara okkar leikur hérna, við erum bara að dróa. En þeir hlusta ekki, það er mjög gott. Það er mjög gott. Og þá líka að vanda þessi yfir að kemur Destiny 3 og svona. Og hugsa svo er það, fólk vill ekki Destiny 3. Nei, vill bara þetta. Nei, vill bara fá bara uppfærslur. Það er að fá þetta fokk dýrar uppfærslur. Já, og kannski verða bara þenni. Kannski verða bara áskriftamóti til Destiny eins og bara World of Warcraft. Ég er til það, það væri til dæmis bara mjög fínt. Já, ég held að þetta sé mikið að stefna þannig þessi leikir. En hvað segirðu, þannig að nýjungarnar eru, þá er eitthvað búið að breyta grafík eða einhverju þannig, er það allt bara svipað svona? Ekki eitthvað svona tilfæð, ekki sem ég finn þannig, ég er náttúrulega að spila bara á mínum tölvuskjá sem er, þú veist, þetta er náttúrulega, þú veist, ef að menn vilja sjá þetta í allir sinni fegur, þá hefur náttúrulega verið að spila á PC. Af því að PlayStation útgáfan er bara að gefa einhver 30 RAM á sekundu, sem er náttúrulega pínu frat verðandi 2018, en skilur þeir eiga náttúrulega að fara að uppfæra sig í 60, en svona er þetta bara. Já. Nókvælega, það er Iron Banner hvað núna er í gangi, eins og var bara í gönnuleikinu. Já. Og hérna... Random rollin maður og menn eru æstir og spenntir og... En hvað er hérna social svona... Svæðið? Já, social svæðið. Það er bara hérna turnin. Já. Svo er náttúrulega komið, þú veist, fullt af nýju tóti, þú veist, dönsum og svona alls konar sem að þú fílar. Já, og maður getur keypt það núna, ef þú getur keypt það. Nei, já, ef þú getur keypt eitthvað svona... eitthvað silfur sem þú kaupir eitthvað drastlir og þá getur verið hefn. Já, ok. Þannig að þeir öll eru bótið gólt, Destiny 2 þá bara komin aftur. Já, Destiny komin aftur. Destiny komin aftur, já. Destiny 2 sarkaði og nú er hann búinn að þróa sig aftur í áttina þar sem hann á að vera. Þetta er gott stöf. Ef þið viljið þetta í gott grænt, fá random loot og skjóta drasl, þá er þetta algjörlega málið. Segir Sverri Bergmann, einn af forsvarsmönnum klansins. Nei, ég er það ekki. Nú er það ekki. Nei, ég er bara með þetta. Hvað, okkur er það skammast í fyrir þetta núna? Ég er ekkert að skammast mér fyrir þetta. Ég er bara að segja, ég er ekki einn af forsvarsmönnum. Þetta er rosalega. Ert þú einn af forsvarsmönnum íslenska ríkisins þegar þú ert komin? Nei, þú ert bara hluti það er ekki heldinni. Þú ert að koma hérna fram sem liðsmaður heit. Ég er bara að koma hérna fram sem tölvuleikjaspilari. Þú bara hringdir í mig bara sem að koma, ekki segir nei við Óla Jóhans. Það er svo ég hef verið að væla í þér. Það reyndar mikið og lengi. Jæja, við skulum fara yfir símtala og skrána í símanum okkur og sjá hver hringdi í hvað. Þurfum við það er allavega að heyrðu takk kærlega fyrir komuna. Já, mín rálega, allt annað að sjá það. Það verður, já, bara... Þú bara ekki breyst. Ekki þú heldur. Og ég bara fæði næst fyrir eitthvað að Destiny 3. Þú? Já, fyrir það. Hvað erum við að tala um 100 plus eða? Já, ég kom 100 plus. Vel gert. Það er lot of hate in this body. Destiny 2, bara aftur komin á réttan stað. Já. Það er bara frábæra fréttir og ég hringi þig þegar Destiny 3 kemur eitthvað nýtt. Já, ekkert fyrir það? Nei, ég, nei, nýmur eitthvað. I avoid the hate.